You no fit do wetin you want, I no be driving school. You gotta follow my lane, you know me say I be rising youth. I said I'm trying to feel my talent, but I pass you. If you no be my fans, boo. Say that to every corner store DJ. I say I dey just thank you. Big Nash girls too. You say you know me, but you never see me, so come and prove. And you dey like to hear what about me. See, I dey love you. I dey make this money in a tankers. Go check my bankers. These cars I dey drive no be sampas. What be your matter, Mr. Kwanzaa? Up to today, you no get your answers. Me a sweet like Fanta, bitter like Alomo. Oh, I be different artist, I no be like your artist. Oh, when you look my face, do I look like your artist? Oh, I say I be different artist, artist. Oh, how I dey do my music different from your artist. Me, I dey rag, I dey rap, I dey talk. I no be electricity, but I tell you, my guy, I dey shop. If car no dey, we go walk. From a servant to a boss, shout out to Joey, Abbas, them know. Cyborg Newton be my boss, Abbas Kiwa, so me I no dey fuck up. We dey chop with our hands, no be fork. So no teach me, fire I give me block. If me I come from the north, like water I go bath, 20 buckets. Hey, you come back here. If be me, you dey talk to for there. Say that in my face, you go chop am for here. Oh, I be different artist, I no be like your artist. Oh, when you look my face, do I look like your artist? Oh, I say I be different artist, I no be your artist. Oh, I say you no fit push me to do what you want, I no be driving school. Me, I dey follow my lane, you know say I be rising youth. I say them try to feel my talent, but I pass you. If you no be my fans, boo. Shout out to every corner store DJ. I say I dey just thank you. Big Nash girls too. You say you know me, but you never see me, so come and prove. And you dey like to hear all about me. See, I dey love you. I dey make this money in a tankers. Go check my bankers. These cars I dey drive no be sankwas. What be your matter, Mr. Kwanzaa? Up to today, you no get your answers. Me a sweet like Fanta, bitter like Alomo. I be different artist, I no be like your artist. Good morning, good morning to everybody. Good afternoon to everybody. I know it's almost afternoon, and I just woke up today. I just feel so calm and I just feel so blessed, you know, this morning, 'cause nigga been working, nigga been like cracking his brains like all day. But yeah, make we go straight to the point. You understand me? I just come live because I just want to tell you people a story. You understand? A story that has never been told to many of you. Not why you put day out there. Sometimes some people, they feel talk about Shatta Wale in a certain way. Some people, they feel move me in a certain way, and they see I'm like, whatever everybody they do, I dey watch, I dey see and everything. You understand? But I be the type of person where nothing dey hold me down. You understand? Nothing dey stop me from whatever I want to go do or whatever I dey my mind say I plan say I want to do. Most of the times I like to share my life story to people wey dey follow me. And everybody wey follow me from Bandana days to Shatta Wale days till now, that person knows say I really work hard for whatever I dey get today for my life. You get me? But sometimes we are humans and we learn to forgive and forget and just move on and just make life, you know, harmonious for all of us. You know? But it's like the play in this country has been too much. You understand me? Yesterday, for instance, I dey watch His Excellency Nana Akufo-Addo wey dey talk, and the statement he make, he make everywhere for Ghana shut up. Like, everybody for Ghana keep quiet. I no sure say nobody even know say the president dey come use that line alone. Sika mpɛ dede. Talk to most of you, 'cause what Ghanaian or the Ghanaian culture has come to a point where we like talking. We like talking. We no dey like work out the solutions. We like talking. And you see, from where the president, you know, dey go Onyx. The president, you know, dey go Ace Tantra. The president, you know, dey go Osu, go buy KFC, make e park for roadside. The president, you know, dey enter town like that 'cause of him, let me say, him stature or him way of, you know, president for no do certain things. But that for tell you say that the president dey listen everybody. He dey listen everybody. You see, we have decided that we don't want to just learn. We have decided that we just don't want to accept facts and faults. So as we just dey, every day we want talk about something. And I dey do this video particularly for everybody wey e work around me, wey e like dede, e like talk, e like go TV, social media, then e update something. I dey do this video directly to these people. People wey dey like talk, people wey dey like talk. They be lazy men rough or lazy women. People wey like talk. Someone like talk. That boy is, isn't that what the president can tell we? E be serious line, eh? Wey e can tell every Ghanaian. We like talk. We no like work. Talk. Talk. And the talk, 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 talk. E be him dey delay we, e be him most of me, no dey delay me, but e be him dey delay most of you. 'Cause when I even come here where I dey talk about facts, and somebody go dey there and talk say, Shatta dey talk, what dey, when, massa, the kind of level where I reach for my life, eh? Even the government of Ghana know. Me, I no dey come talk where I no dey find solution. That why always I dey refer to you to why I go Ankaful prison. I go Ankaful prison for the whole of Ghana, wey Ghana for wake up and salute me and clap for me. Because most of you in your houses, they dey call your grandmothers witch. They dey call your mothers witch. They dey call your fathers wizards, your uncle wizards, your aunties witches, your cousins, your sisters, your brothers. Everybody be evil. That be the kind of gospel and Christianity they dey teach you for this one country Ghana we dey. Everybody be evil. Pastor go fit talk evil for church. Pastor go fit preach negative things. The church members sef no dey fit tell the pastor say, ah, pastor, na adɛn, adwuma na meba abɛpɛ o. Like, meba abɛ, I want to get close to God and I want you to teach me how to get close to God. But because we like talk, we no dey fit find solution to that problem. So me and my friend Medikal for go sleep Ankaful for Ghana police and government to decide and change law. And that be Shatta law. Whether anybody like am or you no like, that was my law. I created that law in Ghana. Whether you like am or you no like, e be me wey I go sleep Ankaful, make pastors stop dey do prophecy. Shout out to the pastor wey e do that prophecy and things. Right now, everywhere e dey, you now go see say no, we don't play with God like that. Some of you don't know how close I am to God. So sometimes when you dey talk, you dey watch my dreadlocks, you dey watch my lifestyle, and you dey feel say I'm closer to God than most of you. That's why I'm always being blessed. Like, that's why God dey bless me. God dey open opportunities. God dey open doors for me every day of my life. Every day I dey cash out. That's what I sing for you. Reality songs. I mean, reality songs wey I dey sing for everybody. So sometimes when I hear people dey talk, e dey vex me. Especially when they talk even no dey make sense. Like this one for one, a music industry and things wey dey fit talk some things about Shatta Wale. They sound like, hey, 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 woba me nkyɛn no, na wonni nyansa o. Woba me nkyɛn no, na wonni adwene a yɛde yɛ sika. Me na mekyerɛ wo the way a yɛde yɛ sika. I go fit start mention from who start manage me from day one up till now. Wey all those people dey come say as managers, wey me now, I dey introduce them to people as my manager. They don't know anything about manager work. It be me I dey teach them. Call anybody out. Call anybody out. From names wey I go fit start mention. I get boys wey me move back in the days where I dey introduce them to people as my managers. Yesterday I dey where I just dey watch some interviews wey Bulldog dey do. And if everybody dey there, make e tell Bulldog say make e come live. I dey talk sense, make e come listen sense again. 'Cause it be me I dey talk sense into him head. Make e come listen sense. 'Cause you see that thing, e full up the cap. E full up. If me and you dey work, where I dey say what I dey need from you, you no dey fit prove am, I go leave you. Ask anybody wey me and dey work, or somebody wey I introduce to people as my manager. Bulldog, today you dey fit come sit TV and radio with your friends, your colleagues, wey dey be your friends. I know them. You see the things you dey do. It's just that the outside people don't know about it, so they watch it as an interview. But I know it's a plan for you people to do whatever you want to do for make Ghanaians. Bulldog, e no be social media wey my fans dey alone o. You know say if you go streets, my fans dey street, my fans dey craze. The love they get for me, e tend to craze. So when I dey streets, e be different life. That is the reality. When somebody come dey social media wey dey talk, dey do interview. So what? So how do you think of? So how do you? So how did you? Dog, you go dey go sit TV, dey talk say you built my brand for me. Are you okay? Sometimes, when you dey do those things, I dey say no, you no dey fear God or something, Bulldog. You know who me I be. Why you no dey tell Ghanaians who me I be? You know who me I be. You Bulldog, you dey fit make reference to people say if Shatta say A, I beg, let's go with A. 'Cause Shatta, when he say A, when you no listen, spiritually something go happen. Wey you go say, hey, like for listen Shatta. I go fit go dey radio top and TV top, your friends, them are stations. Then all you have in mind is to tell people, oh, I made Shatta Wale and who he is today. So, Bulldog, you made me who I be today, like how? I fucking employed you. I've been paying you. The monies, Bulldog, the monies I dey give you. No artist for Ghana, I dey repeat, the monies I dey give you. No artist for Ghana give him manager that money before. The monies I dey give you, Bulldog. The dollars I dey give you. The cedis I dey give you. Chris Connor is my fucking witness to this. My boys are my fucking witness to this. But them too, they sell out. They dey where they dey. You people for stop dey do that nonsense lies. And start dey paint me, stop dey paint me black. 'Cause you see right now where I catch, I'm too okay for some of you in my life. 'Cause when I started this thing, and I was telling most of you that, Charlie, we go make am. From Nima, I dey tell my boys, Blade, Bone, Stone, Good Over Evil, Deportee, New Boy Town Blade. Who again? Arabi, Captain, D Sheriff, Dollar Junker. I dey tell all those boys say we go make money. Me, I go make money and leave Nima and come stay East Legon. 'Cause that be my dream place. I wan buy house for East Legon. I dey tell you people this thing. You people don tell this boy, you people don tell people this story. That no, the boy, he get some spirit. God dey talk to am. When Shatta talk something, e dey happen. You say you people no fit tell people, and my fans, they listen my music. And they interpret to people. They tell people say, no, when Shatta says something, it happens. Shatta is a prophet. Shatta, people have been saying it. Then you go fit dey there. Then you go go radio top. They wan behave big man because, yeah, because they dey see you manager. Bulldog, for everybody information for Ghana, Bulldog never managed anything around me. The mindset wey people have that manager, manager dey give artist money, manager dey give this, manager. Bulldog never gave me anything. Eh? As artist manager, wey e go in our money wey dey give me. Before Bulldog come into my life, let me tell you guys a story. So before Base Awards, Mr. Logic, wherever he dey into, dey listen to me. Mr. Logic was my manager then. They dey fit go do meetings. Bulldog, you dey fit tell Mr. Logic say, me wey my career die, why he dey worry himself around me? And that's those times of the man dey tell you say, yo, Bulldog, you don't know Shatta. Just calm down. You don't really understand. Just calm down. You dey argue. They for put me for Base Award. No, you dey, some shows I dey fit get sef. You Bulldog, those days you dey there. You dey those Rakus place wey look. You dey argue with Mr. Logic. That time, Logic was my manager. You know what I mean? If I see say you and Logic take picture, I say, you, if you and Logic dey one corner, you go fit shoot your head. You, if you and Logic dey one corner, you go fit shoot, 'cause the way he mean you, eh. So that if I see people for UTV and they say like, see, see this one. If it's Bulldog, I gotta tell you something. You have never been a manager to me. I fucking manage you. I fucking paid you. Have you paid me before, Bulldog? Have you paid me every month? You dey pay me every month. As you come alive inside, as I dey charge 800,000 Ghana, 1 billion, 1.5. You dey tell me say the money be too much. Bulldog, you teach me how to buy house. The first time I dey buy my Range Rover, you dey tell me say e be expensive. Charlie, Range Rover be expensive. Nigga, what I decide with my life and how I plan my life, you don't even know. That's why up to today, you don't know even how I dey save. What you ever teach me when you go sit radio dey talk say you built me? What have you built for me? Have you built a studio for me? Bulldog, you ever buy me sound card to record music? You buy me laptop before? You buy me trainer before? The last time you can't give me trainer, be Father Dixon. When he send you say he buy me some trainers, can't give me. That one's ever no see up to now. I don't see what happened. 'Cause my trainers chow. What have you done for me as a manager that you want to come and say that you built the Shatta brand and from Shatta Wale to, you have not done anything. Don't be a fool. Don't lie to people. Don't take that advantage and go to people and say, I only brought you into my life to come so that if I dey get shows, and that be what then you dey do for me, period. If I dey get shows, somebody dey call me, I say, no, my manager for go meet them. Then that one say you go meet them. You see, if you say the money I dey give you, I dey give any of the people around me. Boys, no, Bulldog. Boys, no. I dey watch you like my big brother. Like I go work and I can't give my big brother something. I go work and I can't give my big brother something. What at all dey your inside wey e dey pain you so much wey you no fit talk truth? There are a whole lot of references I go fit make, Bulldog. Think about it. I dey talk this thing, I dey talk this thing to the whole world because I feel say this kind of nonsense must stop. Where I get money catch, still you won't come, dey do like you do. Bulldog, why you dey stay where I dey stay? You no dey see the difference. With no disrespect to I1, to 55, to VIP. I no dey disrespect them. But Bulldog, the things wey me, I dey do for you. 55 do that for you before? With no disrespect. I no dey disrespect anybody. I no dey disrespect 55. I no dey disrespect VIP or anything. But I dey ask you something. You dey manage VIP? E be mop management. You people, e be mop management. What have you done for me at all that you can't tell people that, hey, Shatta, ask me how they work. I learn a whole lot of things. E be him dey manage your own things. E be Shatta wey dey decide whatever you want do. I don't have any say in Shatta's career. Not my life, because my life, you can't even come there and come and order me in my life. Then go take there. Then go dey go interviews. Recently, I say, ah, every interview they go there, Shatta Wale, everything. I say, ah, Bulldog, what are you trying? What are you trying to do? Like, what? You know say you no go win. You know that say you no go win. So what are you trying to do? What are you trying to do? Like, you have to tell me, because I don't get the picture right. Like, you people dey try make I look like, okay, Shatta then the fans make dem forget that. Bulldog, you see the fans, eh? I get ghosts for inside. I get ancestors for inside. I get spirits for inside. You see Castro in ghost, e dey my fan side. You see Terrible Chaka in ghost, e dey my fan side. You see my grandfather Agbavito, e dey my fan side. There is no way, eh? Nobody go fit stop that thing unless God. So all those your people, your plans. Today, if you wake up, dem bring Ghana artist. Dem do it. Today, if you wake up, you wan show Ghana. Right now, dem wan post somebody wey like the person be bad boy. See, in your lives, just put it there. Shatta Wale has only been the baddest boy in Ghana music industry that they have ever seen. Nobody can be like me ever. What kind of enviness life be this? Bulldog, the dollars I dey give you, $30,000, $20,000, 15,000, $12,000, 30,000 Ghana cedi, 50,000 Ghana cedi. All those things, you go fit come sit and make dem call Malam, make you put pot, make you put your hand for inside and say, "I no do that thing for you." You are a joker. For God's sake, Bulldog, for God's sake. What kind of nonsense life be that? Eh? What kind of nonsense life be that? Say man no dey fit grow in success in peace. You people just dey come around me when there is a little problem. You want to go out there. Recently, I go Aboagye program. I go talk say make nobody, people should stop disrespecting you because I don't really like that thing because me and you no really get any problem. You just dey call me wey I no dey pick. So if you dey call me wey I no dey pick, that for be your agenda. That for be your agenda. To tell people how you made me. Bulldog, you never made me. Forget everything. If me and you dey sit one on one, you know. You and my father, you go, you and my father go Guinness. Those times Guinness wan sign me for them, Made in Black. My father and you dey sit conference room. If like this thing I dey talk, I no call my father. I go fit call my father right now and say, then what Bulldog dey do? Then what Bulldog dey do? You and my father dey meeting wey dem dey talk about things. You dey there and as the meeting dey go on, you dey draw fish. For ambassadorial day wey dem go do, you the manager. My father say he watch your paper top. As dem dey talk, he dey watch your paper top. Oh, is Bulldog jotting some points down? My father watch your paper, he dey draw fish. My father watch your paper, he dey draw fish. My father, what I dey talk? I dey call my dad. If my father, I dey call, I no call am. I dey call am. As I wake up today, I no call my father. I wan call my father, make you people hear something. I wan call my father, make you people hear something. Field Marshal. Daddy, good morning. In your life, eh? Oh, okay. Ni Bulldog in feni bi kuma internet no, ni small. I just want to ask you one question, eh? Ofane, the time you went for my ambassadorial deal Made in Black at Guinness. Yes. And you were sitting with Bulldog on a table whilst you guys were having a conversation with the Guinness management team. Exactly. When you watch on Bulldog's paper that you thought he was jotting something down, what was he doing? In fact, he drew a portrait of a head by basically drawing a human being on the paper. I was seated with A human being, rather. I thought he was even a fish. Human being. Whether it was Shatta Wale's portrait or I don't know what he was drawing. I sat by him and I saw what he drew that day. Ben Nunu Mensah was with me in that conference with the management of Guinness. And so basically that was it. I mean, he never wrote anything in terms of the meeting that was held between ourselves and the Guinness management. Daddy, how many times have you asked me, how many times have you told me that Bulldog doesn't dress well when he's coming to the office. How many times have you told me? Well, several told you that I don't like the appearances of Bulldog, and that he behaves as if there was nothing serious on the table, you know, to talk about. And I have complained a lot about it. Boo, I don't like your appearance some of the time. I don't know what happened to him each time he left home. But that is Charles Mensah boy. When I see things that are not, you know, to my taste, I would definitely make a statement about it. And that was what I did to him several times before. But he eventually, I don't know, but maybe that is how Bulldog wants to portray himself. Yeah, thank you. Let me finish my live. I'll call you back. Okay. All right. All right, thank you. All right. Bye. You know how many times my father complain about Bulldog? But I dey tell am say I dey love am. If it's somebody wey I wan do journey with am, he dey ask me, "Junior, but what at all has Bulldog been doing for you that you love him so?" I no, no, cool. I just dey like the guy. Yes, my father know how much money I dey give you, Bulldog. My father, you know. Stop lying to people, Bulldog. Stop lying to people. Stop lying to people. And accept facts. Say, it be me wey I dey teach you management. You never manage anything around me. Even my father himself knows that when I take a decision, that is my decision. That is my decision. That you go meeting with my father, Mr. Pastor, you dey draw fish. No, no, you dey draw human being. You dey draw human being for Guinness office. You dey draw something. This one, they call you manager. Then when you can't see TV, you won't talk like you get sense. You get sense. You get sense. Bad man, you see Mr. Logic dem and things so. Here they talk. Say all those who have managed me before. But you see their lifestyle is what made me leave them every time. Maybe you no go fit understand. Say, why say Shatta dey work with this person and leave am? All those people that came to me were people that I wanted us to come together and work as a team. I didn't want anybody to come and feel inferior around me. So when you come, oh, Charlie, no, okay, no, so you go fit be manager, you know, just manage, you know, the manager, he dey wait. If I call am, Charlie, some people dey call me for Sunyani, oh, so abi you go fit go meet them for me. Then you go meet them, then you collect money. When the man collect money, that day, no, he won't take money, go house. I no mind, I go give you money. Me, I no mind money, I no care. Me, I dey give people money anyhow. 'Cause money no be life. Money, you no go fit buy life. Money, you no go fit buy life. You people have done that thing around me. Ah, you are not telling people the truth. You are not telling people how Shatta Wale be. That's why you see I post today. Since I enter East Legon, I dey buy bars left and right. 'Cause, ah, good on. You know who Junior be. When you go sit on radio, they won't talk like you get sense. Bulldog, you no get sense. Trust me. Since I get to know you, where you dey born you for? Where you, who Bulldog? Where you dey born you for? That be where you can marry where you born for. Where you born your kids for there? Where still you dey stay there? Where you dey born you for? Where your parents born you? That room, you tell me that room they born you for. That where you dey stay up till now. At age 40 something. You say where me dey born me for there I dey stay. My father have in properties. I no even put my head or my eye for my father in property store before. I move. So your mindset, somebody like you and somebody like me. Then you won't tell me say you built me. Bulldog, I only came to you for us to make money and position you because I was getting so many bookings that I thought, oh, I needed somebody to take care of that for me. As you come, stop explaining the matter to people like you be somebody wey dey pay me, you be somebody wey dey take care of me. I dey hear some of your interview. No, we took care of him. You are who took care of me. Bulldog, you don't have any management. If you have Bull House Entertainment Office, show us. Where your Bull House Entertainment Office dey, show us. In your small room, you do put some computer for there where you feel say you are, do you think you are serious? No, do you think you are serious? That be what Akufo-Addo can tell you, no. Sika ɔmpɛ dede, sika ɔmpɛ dede. You no see the way I wake up, my house, so everybody quiet like bank. Sika ɔmpɛ dede, sika, sika. This one, as I wake up, this one be change. Sika ɔmpɛ dede, sika ɔmpɛ dede. If I wake up, every day some 5 cedi dey, some 10 cedi dey, some sika, sika ɔmpɛ dede. Him Akufo-Addo can tell you, no, sika ɔmpɛ dede. Mo pɛ dede too much. Andy Dosty mo ne Akwasi Aboagye mo ne, mo yɛ nkwalaa ma me o. Mo yɛ nkwalaa. Mo pɛ dede too much, mo kasa. Every day mo sɔre a na mo bɛ kasa gbɛgbɛgbɛ. And so do you think that is, Charlie, mo kasa, mo kasa. Ɛna president na bɛ ka ho. Sika mpɛ dede. Sika mpɛ dede. Mo yɛ dede too much. Every day Shatta Wale do this, Shatta Wale, and the boy dey make money. Every day I dey make money. Every day, me every day for my life. If I show you my YouTube analytics, sef, every day. What are you talking about? You know internet pass me. We dey browse o. We dey browse before we come out. We dey browse. Sika mpɛ dede. Mo kasa dodo. Today go see. We say last time I dey watch some interview. Oh no, the topic just changed and they talk. I say, ah, mo pɛ dede o. Money no like noise o. E be your president can tell you. You people wey you go vote, wey you want make Akufo-Addo come your house, come sweep your house, come paint your house, come change your life. E be him can tell you no. Say sika ɔmpɛ dede. Money no like noise. Money no like noise. Put it every day. You want prove something. You want show president something. You want show the country something. You want show the fans something. You want do like you dey make sense. Sika mpɛ dede. Emi na me catch you no. The sitting you and your friends dey sit and you dey decide. That be why I dey play Rising Youth for you people. You no fit push me to do what you want. I no be driving school. Me, I dey follow my lane. I dey follow my lane as a rising youth. Dey try. You people no try. You try. Tell everybody know for Ghana. You see this thing I dey talk. That be why if I go out, wey I dey see fans around me, I dey say, hey, Charlie, the fans can now see say you people, you be foolish people for the radio stations and the TV stations you dey. You be foolish people. You see the way God changed the world. Those days somebody for go interview. That why me this time I dey choose who I wan go interview with. Then me and the person go go because nobody can even call me for an interview because the world has been brought so much that e be this Mark Zuckerberg, e be give you this thing. Stop telling people. Stop telling people that you made Shatta Wale. The time I change my brand, the time I change my name, they no dey there. The base I was here talk, your friend Mr. Logic. Here you can fight. Mr. Logic. Shouts to Confidence for London. Me, I dey go do meeting for Confidence Aphrodisiac in there for Jowolu. Where Bulldog, you dey sit with Confidence. You dey sit with Confidence. You dey chat for there. Where Confidence come to me, come tell me so the Bulldog dey there also. That time me and my gold dealers for Kumasi, they do business for Confidence in restaurants. But my know is you. Me the time I start, hey, Charlie, hey, boys feel. Me and dealers dey deal. We dey deal apart from the gold business. We dey talk about shows we go do it things. Where Confidence can see, wey say, oh, Bulldog dey there. Confidence just make that statement. Oh, say Bulldog, go fit manage Shatta at least, you know, for him shows and that kind of. So yeah. That be when you start where your mind come, 'cause all logic tell you, you no listen. Woman can tell you that you won't listen. Woman tell you that you won't listen and do one fast. You want say, you see, Confidence dey feel me. Confidence, those days, you know how much money they give me? Confidence. Those days, you know how much dollars Confidence they give me? Bulldog, the time you come meet me, that get money already. Oh. Don't see am like that. The time I dey Nima, it's no money wey, ask the boys. You know money wey the man dey make for Nima. What are you talking about? That you built what? Sometimes don't let us lie to the people. Let's tell them the story so they can learn proper. Don't come and do there and do like you manage Shatta Wale, you make am big. Why you no make 5-5 big? VIP has already been there already. Shouts to VIP, Lazy, Prodigal, Promsy. Shouts to them. That's Grandpapa can join. Shouts to big up to Grandpapa. But what extraordinary thing? That time you meet VIP, they make am already. That time you go money, but you dey brag about am. You wan make artists say, no, if you wan come, show we your Boo House Entertainment office. Let us come there. The Boo House Entertainment office wey you do, show we. Show we. People can sit TV top, then with your friends, then you plan the interview, then you broadcast am, make fans see say, oh, sure, no, you know, Bulldog, it be, if you dey there wey you go go give your money to Bulldog, say make he manage you. You no go man, go ask Arabi, Arabi be my boy, Arabi be my boy, go ask Arabi. Somebody give them dollars, they take go South Africa, they go shoot video, expensive videos. Go check Arabi in videos wey he shoot for South Africa. Bulldog was managed, you no be manage Bulldog unless you no see say somebody dey bring him money, he wan chop the money, he no know work. Don't let anybody lie to you. Don't stupidly fuck up yourself before I fuck you up. Sometimes you want to learn how I talk. You want to behave like how I behave. But see the nonsense they get you to. If you go there, then they insult president. In the president say, "Sika on pay dede." Enti na who ni bi? Enti na who ya dede no? Abudo, if you dey do something for me, if you dey manage me, wey dey show me something, show us your asset, eh? Me, I dey put my asset out. Show us your asset, eh? What the fuck are you talking about? You get brains to make money. People will see. People will see. You get brains to make money. People will see. You don't have to even talk too much. Don't come and be behaving like this, like you guys have done something. I'll go show you interview, eh? The first time me, I meet Sadiq, eh? I go fit can show you. They be squad, Sadiq, Stip, Bulldog. Let me leave Ignis. Ignis is like family to me. I don't even want to talk about Ignis because it's like family to me. Let me leave Ignis out. The first time Sadiq, in one interview, you people can beg me, oh, Charlie, Sadiq done 30 minutes live. Oh, Sadiq, 30 minutes live. 30 minutes live, 30 minutes live, 30 minutes live. I say, okay, Charlie, I go do, I go do, Charlie. Then me say, I no want do. I say, I go do. That time, Sadiq, he makes him like this thing. Chopsticks. You people right now, you can't DJ then. You won't can show man say, if you make me. You make me like how? But my people meet me. Then me and my boys for street, then we dey collect money. We dey collect money. You understand me? Don't come and talk about me like me. I be like those. That's why I dey play the song for you. I be different artist. I no be like your artist. Don't see am like that. Don't see am like that. And come and do like you, they come do like you won't show me. You won't show the Ghana people say you get managerial skill. Bulldog, you don't get any managerial skill. You don't get any man. The only managerial skill you get, be say you go fit dey there. Then maybe show come. Then you go go take money come. Then come. Then I give you some. That's the only managerial skill you get. How many times I dey tell you say do flyer wey you no dey do flyer wey man start dey do flyer? You now tell me say you stop dey do artwork because right now, Charlie, the way the system do, like app and things come and things, so Charlie, those things every do waste of time. I say show us your Boo House Entertainment office with your management team. Your small boy Sadiq, even today, because Sadiq get business mind, you see how he has met investors, has created what he has created for himself. Your small boy Sadiq, you dey talk Sadiq, my small, Sadiq, my small boy, Sadiq, oh, Sadiq, your small boy. Today Sadiq, today Sadiq, he get TV station, get radio station, they do awards. How long have you kept your base awards? Have you managed your base awards well before you come talk say they can't manage Shatta Wale? You manage your base awards well. The fans wey Rakus dey give you. The fans wey Rakus dey give you. Say take do base awards. Rakus, you give them that money back. Those days, the man, the block he give you, make people dey do base awards. That man, he have his money back. Don't lie to people. If you're an investor and you are listening to people like this, then me, I dey tell you point blank. Say then you won't fail. You won't lose money. That's why. Then you dey go to people like Bulldog, like some people. Bad man, make I tell you something. The whole fight they dey fight for this Ghana. They won't bring artists today. They bring another artist tomorrow. They bring another artist tomorrow. They bring another artist. It's just because of me. They just want to try and then, oh no, Shatta Wale there. My name be God. My name, it be God name. Nobody go fit touch am. My name, it be God. Nobody go fit touch that name. Shatta Wale. Hey, you go die. Shatta Wale, you will die. Don't even try that name. Don't even fight it. Follow it or shut up. Bad man, the name Shatta Wale, eh? Don't even fight it. Otherwise, you go die. Don't even plan with people that, you see, make I tell you something. You see, me people do me things wey I dey fear revelation, eh? No be them, but them are families, people wey dey die. I dey see am. Don't see am like that. Don't let you go dey wait make Obinim can talk before you go see. It be true. Obinim tumi dane ne ho ɔwɔ na wakɔ obi dɛm. Obinim can change himself into a lion. He go to somebody's dream. I'm telling you this thing. So that you people dey fit do something, then before they call you, they say, "Oh, Auntie Ese wo, oh, Bra Kwabne wo, bra." If you say, "If you dey fight me, if you dey fight me like that, eh, if so, you go dey get things like that for your families." Me, I dey tell you something, me. Me, I be different person. I be different person for this world. Don't see me like that. What have you people seen before? Can you go to prison and change something in the country? Don't let us play with these things. I just want to give you guys this information that no manager, eh? Everybody you see around me that I said was my manager, I put that person in position. And they have even left. I've sacked most of them, but I'm still working. I'm still making that cash. I'm still making stuff. Sometimes then people want to try to do some, I don't mind. Bad man, you see the money I get, you see the things I get, eh? It's for me and the people around me to enjoy. If you don't want to be part of my success story, get out. You don't want to be part of my success story, get out. Fucking get out. I don't need none of you. I say when a president can tell you, Punu, sika ɛmpɛ dede. But you know the shock how maybe I go become Facebook and I dey talk. But when I, you see when I leave people for here, where I dey go, sika mpɛ dede wɔ hɔ o. Obi di na wanya bi di. Sika wɔmpɛ dede. L'argent, l'argent, kit kit pele pele kele te. L'argent, l'argent n'est pas dede. L'argent n'est pas dede. L'argent, hein? L'argent, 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 l'argent n'est pas dede. L'argent, l'argent, l'argent n'est pas dede. L'argent n'est pas dede. Qui ou est full est l'argent dede. Un get l'argent. Un comme un diwa. Un où? Qui ou est those people who like talking, you know, make money. Ah, yeah. People like talking, you know, make money. You go hunger, you go die. Because you like talking. In the president come, hey, Akufo. I do wait what? I want to hear what baby Mahama too go talk. Because Mahama know say this thing be problem for the Ghana. For the Ghana here we dey. People like talk. People like talk. They won't do like they talk sense. L'argent, l'argent n'est pas dede. L'argent n'est pas Dédé. Qui, où est l'argent Dédé, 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 Dédé? Et comme, et Dieu. La die. La die. La die. Somebody, they ask me, tu parles français? Oui. Tu parles français? Petit, petit. Les garçons, les travailleurs, chacun fait au point, au point, au père. Qui ou l'avant? L'avant, la people, la talk, la talk, la talk, la n'est pas. No, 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 no. La Go TV, la lie, la lie, la lie. La lie, la tell people, la speak, la speak avec, with, la speak avec people, la talk. Que Shatta Wale, qui ou est, il est malade. Shatta Wale, il est malade. Shatta Wale, il est malade. Shatta, who est malade? Who, you are sick. Shatta Wale, il est malade. You are sick. You are sick. Shatta Wale, il est malade. Shatta Wale, il est malade. Shatta Wale, Shatta Wale, Shatta Wale, la arrogant. Les talk no well. Les talk no well. Somebody say, bonsoir, bonsoir. It's 12 o'clock, bonsoir. Tu as femme. Yeah, tu as femme. Tu as femme. Les thèmes. J'ai avec le talk. His Excellency President, c'est l'argent n'est pas Dédé. L'argent n'est pas Dédé. If I come here where I can talk to boy, they shout, they do this. If I leave Facebook, you see when I leave Facebook, I wear shirts. You know the meetings I dey do? Where I dey go, l'argent n'est pas Dédé. Where I dey go, l'argent n'est pas Dédé. Oh, see, like that, see, like that. So I wake up, now wear hoodie, that I can't dey there. I dey do Facebook, and somebody say, this guy, man, things that. No, what I want make you see, now here I dey show you. You no go fit show me nothing. What I want you to see, that is what I show you. That's what I tell you. L'argent n'est pas Dédé. L'argent. L'argent n'est pas Dédé. Come dey there, come dey do like one lie to Ghanaians and I manage Shatta Wale and we built Shatta Wale. We change his brand. Ebudo, do you know what is brand? Have you ever traveled to look for any record label deal for me? Have you ever traveled from Ghana? You buy your own ticket before? All the tickets they travel, me, you know me, I dey buy. Oh, you ever buy your ticket? Don't do that. Charlie, la thank you, la France, but la message, la leave avec you people. L'argent n'est pas Dédé. Président Nana Akufo-Addo. Je parle. Je parle. C'est l'argent n'est pas Dédé. L'argent. Hein? Champion, they say, Shatta Wale, il est malade, il est malade, il est malade, il est malade. Hey, hey. Troum, troum. That be French word. If you talk say, fuck you. Troum, troum. How you put a see that thing? Hey, me I no come change for anybody. Hey, I no be weather. Oh. Don't see me like that. I can't change for somebody. Hey, make I can't change for who? You sef, who born you? La think, la think, la think, la learn, la follow. Shatta Wale, il est malade. Shatta Wale, il est malade. Shatta Wale, il est malade. Don't be a fool. L'argent n'est pas Dédé. In the president talk, no. I'll leave you guys here. Just go work and, you know, start making money for yourself. Cash out is online. You can go listen, motivate yourself with that song. Fuck anything anybody go talk about. Ghana, that be how we do. You understand me? We no like build property with the sport things. You understand me? So yeah, that's what I dey tell you. The president can talk say, sika impedidi. Yen jina bulldog with Jimmy Dudu.